Bismillahirrahmanirrahim. Ya, di sini kios Atake menjelaskan tentang timer digital untuk mesin penetas. Ya, ini produk yang kami jual dengan power ada 5 volt dan ada juga 6 sampai 30 volt. Jadi bisa menggunakan adaptor 12 volt. Ya, di sini sambungannya. Maka ini motor yang satu dapat PLN, yang satu dapat pin di sini, pin NO normal close untuk ke motor satu. Nah, dan komnya masuk ke listrik PLN. Nah, sumber bisa 5 volt DC ya, 5 volt DC, sehingga bisa pakai micro USB pada adaptor. Bisa juga pakai 6 sampai 30 volt, sehingga bisa pakai pilihan power ini ada dua, salah satu saja ya. Jadi bisa 12 volt, bisa 5 volt pakai charger HP. Nah, di sini fungsinya. Nah, di sini ada berapa channel di timer ini, fungsinya sangat banyak. Nah, kita cuma jelaskan global yang umum digunakan untuk mesin penetas. Ya, yaitu yang sering digunakan pakai channel P32. Nah, cara nyetingnya kita pencet set lama. Ini sudah saya setting. Nah, cara nyetingnya gini. Nah, sudah. Kita pencet lama set ini sehingga dia akan nyeting diam. Nah, OP itu operasional. Nah, ini poin 61. Nah, kita bisa naikkan, turunkan di sini up, switch down. Nah, kita pakai 61 detik biasanya untuk motor swing. 61 detik itu dari atas sampai ke ujung bawah. Itu 61 detik biasanya untuk rak geser. Nah, terus pencet lagi set. Sebelumnya ya, ulangi dulu yang operation ini. Nah, ini kita bisa rubah berapa detik satuannya. Kalau ini sudah tidak usah dirubah, kita 61,6.1 detik mili detik ini ya. Nah, perhatikan kita CL itu clear untuk masa rotasi rak gesernya tersebut. Ini misal 17 detik. Kita bisa naikkan 17,1, 17,0. Nah, ini dari detik ada mili 17, maksimal 99 detik. Nah, ini kita bisa rubah menjadi, nah, kalau titiknya di sini itu maksimal 999 detik. Nah, kalau titiknya kita rubah pakai sini, ini 99 detik. Kalau titiknya kita rubah lagi, ini ternyata nah, kita kelamaan jelasannya ya, clear. Nah, kita rubah misalnya nih, kita rubah titik 3. Nah, ini menjadi 170 menit ya, 170 menit, jadi bisa 1 menit. Kalau ini poinnya 1, nah itu 169 menit. Kalau 3 jam berarti berapa? 60 kali 3, 180 menit. Ini hampir 3 jam ya. Nah, gini. Nah, misal kita gini, ini rubah detik aja ya supaya rotasinya biar kelihatan. Nah, sini. Habis itu ada lagi loop tidak usah diisi karena kita akan terus senantiasa akan berulang. Nah, langsung pencet lama, dia akan fungsi. Nah, ini selama 6,1 detik dari ujung atas ke ujung bawah ini ya, rotasi 17 detik. Terus ya, habis itu kita lagi jalan terus ya, berhenti di sini. Oke.
Oke, begitu penjelasannya kurang lebih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.